49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan tirikam amei keseng. Socheng trekking tour hini angdeng pini pen kapangcheng. Police asaiphu Pranab Das lapen Sarthe Terang arong amekar Veronica Tissopi atum angbong lamki keklang. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samira Singh Ingti kethorpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Jutang Ahemtun Taralangso along pini tirikam amei sengsi 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan chesik chedang pontanglo. Karbi ajutang jubat pindeng sumpot kejui kapathu heihui keraikom kapachan lapen somindar adang kapachethangji aphan Karbi Cultural Society thihek pen KCS pen 1974 aningkan pen kapangcheng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon pangchengsi Karbi ajutang jubat alangroi pan ponlo. Pining 2023 aningkan anke Karbi Riso Nimso Arong Aje arta ningkan 49 ahem kelutlo. Laso ateng 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan MLA Bidya Sing Engleng aphan meiphu lapen Karbi Anglong Autonomous Council toklang IM Richard Tokbi aphan chunbang aphadeng patangsi ingtang kring tirikam amei sengsi Thangthang 17 arni pen Taralangso Jutang Aklampi along Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan tirikam amei seng pontanglo. KCS ameiphu Chandra Sing Kro kachepahemphu pen tirikam amei keseng amei along Karbi Anglong Team akleng sarpo mate CEM Tuliram Ronghang, Chairman Raju Tisso pen chenglo EM, MAC lapen jutang kachinghon abangphu abangphi atum chetongdun. Amei pen konchun bang bang ke pini Karbi Cultural Society tiripi atum nangdang ponlo. Kedamtang Karbi Riso Nimso Arong Aje tirikam amei kangni bom atum Bidya Sing Engleng akehai lapen Richard Tokbi akehai atum aphansi puthot ingdeng 49 laso Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphansi latum aphansi arpu hodai pon pulo pusi, Karbi Cultural Society tiripi ameiphu pen tangdak ponlo, lasi chedon sar pensi chekroilo. Lapen ke akaprek kaprek a-sub committee atum aphan ke mo tirikam amei atum ingni pensi tangdak ponpo lapen pachini po pusi pini laso amei kachingvai chona kaprek asai ingdeng ke ave. 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje karju katalon ponji aphan pini isi ingtang kring tirikam amei seng pon. Si labangso amei kedamtang aningkan 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje tirikam amei kachari pon atum le thotsi non kevangji 49 angdeng tebal kachari pon. Athe nelitum Karbi Jutang Asong pen kadokave nelitum mathalo kedamtang aningkan an keklem kedam mesen lapen tangka maha amu kota mencheng lok ason kita kiki kekan pon. Nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kedam long ateng isi kangsang jengdo alangtum klem keklem. Si alanglitum aphan labangso aning kachethe pensi puthot alanglitum aphan 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje ningkan 2023 apharman ke alangtum ahin pensi puthot chari pon. Sining thelo kadokave Karbi Anglong kami Karbi akhei ajutang jubat labangso kachinghon pen labangso puthot kevangji angdeng labangso Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangcherap nangchedun bidi suri nangpidun ko ning thelo. Kardom. Sir, alohi sir. Mane tu chingvai bilang chingvai dap. Si nelitum ke cemetery abang ke la non kevangji la sel talent man ke jisik pon. Lapen nang la 49 angdeng Arong Aje abang ke 49 Arong Aje abang ke la kevangji 2024 2024 aningkan labangso sel talent abangsi jisik pon matlo. Labangso apharman si penang la 49 abang ke asonte na mungkin klem kedam. Socheng Tourism ahin pen patirpi ponsi hini angdeng Socheng Trekking Tour pini arni kangsam porphai 2 ra achitim apor Hamren Katharson Enclave along pen bar pontanglo. Kedamtang aningkan asonthotsi pining lithot ta Socheng constituency arlo phurkimo pen kacherap lok lapen phrekjam kelang mimi langroi langjeng tukong ingnam lapen inglong alir pen danglok phisar phusar akai ahut pen kabirti tekang amo pirthe adang kapachethangdunji aphansi Socheng Tourism ahin pen kabor-i alamthe chepaklangpo. Pini kechengsi arni Barbi aphrang Hamren Hithi Kimi Katharson Enclave along chingrumsi chethan chimum lapen chepachini ajaimek pamanpo. Socheng VDC Chairman Joysing Kro alohi aman pen chetongdunsi hini angdeng Socheng Trekking Tour ingpupon. Prekjam ahavar ariso ejang atum chetongdunsi ongdung arat pen niphli apharman Hamren pen bartanglo. Kan nanglitum tovar kedam kevang kebeng kephan thangnar avedetji aphan neli Arnam along ahirume hangsi pini labangso Socheng Trekking Tour second edition itum kechengponlo, neli flag off ponlo. Hey, hey, dame jume da, dame jume da. Safe journey, safe journey. Everybody, dey, Maiti, dey, Rao. Safe journey. Trekking tour laso committee atum aphan abangke aphrangsi neli ahin penke ning aklong pen kachoro si pikangtunglo. Athe neli ta khopai keme pining second edition sitame kangpu arni chetongdun thulong. Chuning first edition ahut ta neli chetongdun, halaso ahut ilitum local MLA sir Rupsing Teron tame do, pen ilitum local MAC sir Headsing Rongphar tame nangli do, pen neli ta do chuning ta. Ta pining lethot abang ta ilitum laso second edition nangchetongdunlo. Ta pining abangke akam ke-ong ajoine ilitum local MLA sir ta vangtong un-edetlo. Pen ilitum local MAC sir sitame nangchetong un-edetlo. Alanglitum kapenkhat ateng pen neli nangchetongdunsi pini labangso second edition abangke ingpudun longlo. Lasi alangtum aphan kero pikangtung abangke lalo, alangtum Socheng Trekking Tour. Alanglitum akeklem akemang abangke itum Socheng aphan tourism pachingthur nang. Ansose tourism ahin paphrang nang pu labangso akemang pensi alanglitum mangponlo. Lasi chuning abang ta alanglitum labangso first edition keklem pen abang, mane a-result nelitum kethekpon long abangke Facebook, WhatsApp mate social media along an abangke Socheng apharman ko-ansi tourist place ke-ong ma, unexplored ajagat, tourism adim ko-ansi ke-ong ma, alangtum pachethangponlo. Lasi pachethangponsi pen an adim ke ilitum photo sitame theklonglo. Lasi pining lethot ta second edition alangtum bipon pen abangke chuning kelele adim pining alangtum paleponsi lahai adim ansose akahailo, tourism ahin pachingthangponpo pusi ningthe pen alangtum aphan chorolo. Niphai 7 January 2023 arni pen nelitum Socheng havar mate Socheng constituency along nelitum ahin ahin inglong arlok kadokave kelang adim kemesen phurkimo kadokave kelang damji aphan nelitum pini pen barpo. Lasi pini niphai 7 January 2023 pen nelitum niphai 10 January 2023 arni an pajutponpo. Lasi kedamji nelitum kechengsi arni lake pu Rumphum ahin pensi chengponpo, adunthu Karbi Langpi lapen adunthu Socheng constituency kaparlopon lapu Arting, Langhemphi, lapu-an kadokave nelitum langpon juiponpo. Diphu rongsopi Rongpangbong along kedo Rengbonghom Higher Secondary School HSLC Exam Committee pini akimi sengsi 2023 HSLC asatlang aphan chesik chedangpon tanglo. Diphu Rengbonghom Higher Secondary School HSLC Exam Board Center aphan pini pharang thusi kevangji kep asatlang ketokji aphan chesik chedangponlo. Laso ateng Diphu Board Exam Center along saklang avarmon kapadoji aphan pura Lumbajong toklang ahin kelang asaiphu Robinson Ingti aphan mephu lapen Rengbonghom Higher Secondary School a Principal Longsing Timung aphan chunbang aphadeng peksi Rengbonghom Higher Secondary School HSLC Exam Committee kimi sengpon tanglo. Kachiniji aphan chethanme pining Diphu Board Center Rengbonghom Higher Secondary School along kadokave bang 7891 ariso nimsopi atum kep asatlang ketokdunji aphan amen chethap tanglo. Pirthe along lam kethenei ke arloso alam kehenlo. Kedamtang Arkoi niphai 5 arni aningkangsam porphai 5 apor malom Dolamara Police Station angkang Sarthe Terang arong amekar Samuel Ingti ahem asor Veronica Tissopi lapen police asaiphu Pranab Das atum angbong lam keklang. pinpur me. Police asaiphu Pranab Das aphrang ke Dolamara thana along asai kedang ahut ta Pranab Das kechokche dokok amat Dolamara thana pen transfer pidetlo pusi birta ripdunlong. Veronica Tissopi ke asa asai si choklembom pusi pangthekponlong. Kedamtang arni kangsam ahoni along rong arat pen kapangtheklong ateng ke Pranab Das si Tissopi ahem an dam pen keponji aphan kabor-ibom apor ahut ahem asor Samuel chethekdunlong pen kekhangdun ahut rong asor atum ta paledunsi nepduncheklo. Lapen Dolamara thana atumsi cheparedengponlo. Penang an chingki chingvaidet aphi Dolamara thana OC Kulendranath lapen atoi ani atum apenan Samuel Ingti aphansi hodai damthuvetlo. Bonta lapu Veronica Tissopi ke arjiding klui penta ahok he asai ta choklembom pu ateng pen Arkoi niphai throk aningve Sarthe Terang arong asar ahem mei pedolo. Mei along rong isi rong asar Thomson Terang, SGB atum banghini, VDP ameiphu lapen rong isi chedon sar pen Veronica Tissopi aphan ke rong along chak chelo pusi cheraiponlo. Lapen lapu Tissopi ahem asor Samuel pen tame rong arat kachedon atengsi chedondunpo pusi lamchak chipidun. Sarthe Terang arong asar lapen rong arat kaningje alam arju sinang. Laso aputhak ke nelitum la kadokave ta chingvai chingsai ponsi la non abang ke abatai ta dolo. La inut ta osopi aphan ke nelitum ke rong pen ke chak chelo. Chak chelo kedi. Chak chelo. Apenan amen ke koson ne? Samuel Kathar. Arloso amen abang ke? Rovinika Tissopi. Alangli pine government along ason asai keklem lapuson do ma? Asa akam si klem. Asa akam si klem kedi. Alangli lapuson nepon longche ke, alangli ongdung arni ta lason kehingno dak kachoklem lapuson nangli chinidun ma? Chini. La abatai batai lo, netum kangsai. Sitame kadokave ta nangsamdunri titi. Si non nanglitum reporter ta dolo jo, hala ilitum angleng. Lapen nelitum ke phora pera atum lo. Nelitum ha kechok ketheng ta. Rong asar aphan ta choki hala asor hala. Alangli chikle, Veronica chikle, nelitum aphan nangchok tekang lo. Nelitum banghini aphan. Lasi non abang ke laso lo, arloso aphan nangtum, nangli rong abang ke bipon pelo pusi nang. Bipelo, lake. Oh. Ahok pen lo, lake. Ta, ta. Chok-ik lo. Lake neli mekar pen anta chedon sar. Ta, chok-ik lo. Tangte la nangli korpi abang keklem ot adur laso aputhak ko non rong arat atum pen abang ke dak bi longlelo pusi pulo, laso aputhak nangli pisi puji? Neli pudunji thang alam avelo, athe ladak ke nelitum chot lapu kali, ladak Dolamara arlo amonit atum an ke la alangli a-character abang chinipet. Apotsi neli dipji pusi dip ne. Lahelo. Ahok lo. Dak nelitum Dolamara Sarthe Terang arong along ong arni pen nelitum arong la Pranab Das pu dak thana aphrang vanglo. Si alanglitum labangso atusopi dak Samuel Kathar apiso pen latum akeheno akam kachoklem bom ahut amatsi dak thana report leroklo, amatsi alanglitum labangso Pranab Das aphan dak pen transfer juilo. Transfer jui aphi pen la non pining 2023 aningkan chukedamtang aningve alangli konat pen tong vanglo ne, amatsi dak Samuel Kathar ahem ludam choksi la apiso aphan hong phun chingki bom ahutsi alangli ri ot ponsi san pon o-odet amatsi anke hala apina abang ra chethekdun longloklo. Amatsi alang ta anke kachonghu kachonghu pu amat chin pen apu thengdun puli pula amatsi amat hala risomar no ta tebok tere do amatsi nepdun cheklo. Hala thana asor abang kopuson aniyom ne akhobor chelonglok amatsi alangtum ako nangchi-endundetlo. Lasi la Tissopi abang ke aphrang phrang pen ta lahai akam ke, keheno akam ke choklem dopik. Lapusi alanglitum aphan abang ke nelitum dak Sarthe Terang ahin pen arong pen abang ke nelitum ke alangtum aphan pen ke nelitum ke dim klong ta chek chak thekthelo. Chak thekthelo lake. Kon ahok, kon ahok he. O labang ke ahok lo, nelitum thana pen vangdet aphi abang hala achoi along cheklo, chabi hini longlo, lapen hala kepasekji aphan pu a-tablet nelitum long. Lasi non a-tablet neli lahenlo ho jo. La kali ne kalang ne lahenlo. Lahenlo. A-tablet abang ke nelitum alanglitum alangli pocket, alangli jacket along kelong a-tablet lo. Chabi. Chabi. Koson ik dente? Labangso asopi ke Veronica Tissopi pu. Kalang ke di, komat ahem asor lo ne? Ene ke akam alangli ke, kene ASHA akam si klembom sitame ASHA akam keklem pu sitame alangli abang ke ASHA akam keklem pu pathelokpo, akeheno akam si klemponbom. Lalo. Lasi lason arloso aphan ke nanglitum ahin pen non abang kopilo kangsaipo ke? Nelitum alanglitum aphan kangsai kangtung ke lalo, lason akeheno abangpi abang ke nelitum arong abang ke dak ke accept thekthelo. Cholo. Lapen chak thekthelo. Nelitum ke ene aphong aphong ta alangli ke lasonsi keklem asonsi nelitum ke chinidunbomlo seta nelitum akai ta nepdun thekthe, nepdunde, lapen ajat ta ingsaisi seta tuve ason abang ke alangli methang atum ahem pensi lahai report klanglo, amatsi nelitum ke chokche pu theklonglo. Tema keheno dak akam along ke madu ta chedon thekthe, lasi so-arlo atum aphan ke kangthur pon ke lason ke heno dak akam ke cheplangple pu jalo nelitum abang ke sakin. Oma mate pavang long. Nelitum ke rat kechedon ateng pute laphan ke accept thekthelo bon. Accept thekthelo ke di. To, rat chedonsi keme mati. Kalang, rat si kethe, nutvet banghini vet le kethe kali. Lasi rat si kethe nelitum la rat kachingvai alongsi lake nelitum cheparaipo. To. Nelitum batai batai aphong aphong ta nelitum aphan ke sonsi rong asor aphan patheraklo mate aduk inghoilo. Batai batai ta lason akesungsi pabonbomlo, lasi nelitum ke non ke chak thekthelo la inut inut arloso ke receive selo pusi nelitum la kadokave mohila atum anta lasonsi chekroipetlo. To. Enda nangli hem asor aphan ke nangli non chirimthu lang ma chirimrelo? Mate nangli kopisi kemathalo? Neli abang ke kematha abang ke jo non mo pen ta pulo ke chiridun lang pu jalo ke la rong asar to ma pu ente accept selo pu jalo he alam ke. Sitame neli sitame ke neli somar ta do, ajat ta do, anke puta sa kang ke puta mane beng nathu ta mane si chenundet mati. Ke hai pe sitame neli ta menmen ke mane than mane hadi chiribup ji puta ne than odalo tijo mane alam mati. La rong gaonbura alamsi nangli arjupo ma? Mali tangte nang kopi alamsi arjupo, laso aputhak nangli ye dak. Chini lam thak. Ya, rong, non abang ke rong asor aphan alamsi arju nangkokpo. Kopi la abang ke arju nangkokpo rong. Receive selo, pu jalo bo. Receive selo. Den arong Birvar Chai Teron arong along ta Pirda Rongker karkli along pachetongdunsi Rongker adovan adonri sitame rong asar Longki Teron arideng pen kangpupon abirta nangle. Karbi akhei Aron Barim arat atum Arkoi niphai pho arni than theli kachepameji aphan Rongker ase kacharklipon asonsi Den arong Birvar Chai Teron arong along ta Pirda Rongker karkli arni along pachetongdunsi Rongker adovan adonri kimi rong asar Longki Teron lapen Borsing Teron pen chenglok rong isi arat atum cherap chetudunsi ingsamjin pen Rongker karkli lapen Rongker adovan adonri kimi kangpu asai pachunpon. Rong along, rong along, than theli, charchung charchak, arnam pharo, arni pharo, kechepeme arni, pini dak Chai Teron arong pen aphrangsi Karbi Anglong along pini arni than theli kechepeme, chuardom chuardi, kangduk kejem arni neli Karbi Anglong do-an pini karkli kechepeme do-an aphan dak Birvar Chai Teron arong pen kadokave aphanta neli hirjume pajir-iklo, kardom. Pini arni ilitum emena ajutang ba emena karkli kaphejo aron pini arni ilitum kethenei pusi nelitum ba neli mathalo. Atheke ilitum Karbi Anglong along school, college, office anta pini kangkir padolo labangso ardi kachepi pen. Lasi pini arni labangso ardi kethetan lapen arni keme arni pusi mathadamlo. Atheke ningkan esek pen arongtin sitame mekar do-an, mithur do-an, kachirung kacherek pen chenglok, laso kachirung kacherek pensi pini arnam chepame, arni chepame ke ningkan esek arongtin sitame mekar do-an, mithur do-an, rat do-an, kedam kiju pen chenglok, kerai kekom, chari chalon, kadokave ta mephun chokphun, damkroi jukroiji aphansi pini arni kechepeme arni. Laso ajoine apotsi pini dak nelitum arong sitame pini arnisi, pini arni thotsi nelitum ta pini dak cho-arkli karkli kaphejo akam non sik ponbom cheng ponbomlo, pirda pen chenglok, Hemphu pen chenglok, charchung charchak, than theli, longri longpat, arnam pharo arni pharo pen chenglok, pini kachepameji arnisi nelitum chesik chedang ponlo. Non karkli kaphejoji atum, kurusar atum sitame non sikdang ponbomlo. Lasi pini arni thotsi nelitum pachetongdunsi ladak nelitum Rongker rong-op pirda adovan along nelitum matha ponsi rong asar pen chenglok, Ronghang asar, mekar asar, mekar atum pen chenglok, dak thek muchot re muchot atum pen kamatha ponsi nelitum la Rongker pu ahoi sitame nelitum semar ponlo, boundary arpong semar ponlo. Laso arpong kasemar ke avaise autonomous Karbi akhei ho pirthe kangduk longle kangduk pen tame Hemphu aso Mukrang aso itum rong rup havar longpat longri longpat chepameji aphan pusi ha pirthe kangduk longle kangduk atum Hemphu aso Mukrang aso atum an abang ke lasonsi chakri chalon charli, chari chalon pen chakri kardom kardi pinchong bomlo. Lasi laso kardom kardi Rongker than theli, klar-et klarbor itum Karbi akhei kepamanverji aphan pirthe dotik longle dotik bade pirthe rure tik Karbi akhei dotik laso Hemphu Mukrang ase itum than theli kepame laso abang ta kadokave Karbi Hemphu aso do-an sita chepamo repji aphansi neli ahin pen choningri. Kanvang sitame talon ponlo sitame kachingri re dokok, laso aputhak pilo nangli ahin pen pupo? Laso aputhak ke jasemet Karbi akhei ma Karbi akhei rong rup chari chalon atum an ke lake isivet. Sitame ladak ejahak jakong jasemet chari chalon ajakong atum. Chari chalon ajakong atum laso abang kematha keprek keprek ajoine si lapuson nangdokok. Lasi Rongker rong-op ke angdeng do-o ke neli ahin pen ke ningdokdelo lapen neli lason ke Karbi Anglong arat atum ta aning hanghe. Lasi lahai chari chalon ke asong atum pen mena mena aning kematha aling pu kematha laso aning abang pini pen abang chi-ura isipet isinat arni laso Rongker talon arong bolon pen talon longji aphansi neli kadokave chari chalon abangphu atum kethe keding atum aphan ananta choningrilo. Rongker adovan along nelitum Hamren kasemar do. Labangso Hamren ke temporary, aningkanvang kasemar lapuson semar nangkok. Sita laso permanent a-Hamren akerap sorkar pen nangpi asonte pusi pini labangso dak along klam pen neli choningrilo. Lapen ta labangso Rongker adovan an kevang nangji tovar akrong amo sitame nelitum mena an kasiksak do, tovar thirkluk kalilang. Laso tovar abang sitame sorkar ahin pen kerap pen kedam kevang joike joiphangji aphan sitame choningrilo. Si pini neli lam kethan pading-o-elo, lapu-ansi lamthe ingtonkoklo, kardom. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi akhei aron barim kirim bom atum methang anim kapareng virji aphan hako pen nangklem bom vangbomsi pini arni an mate peningkan 2023 aningkan lithot ta Karbi Anglong angkang Rongker karkli along pachetongdunsi Chongkan Himari Senar arong along ta mesen pen karkli asai kapachunpon abirta nangle. Havar Rongker karkli along Kurusar Longki Senar pen kapachinipon atengke aningkanvang sitame Arkoi niphai pho arni karkli padopon lapen kapadak ave pusi ningje. Pining a-Rongker karkli mesen lapen aningkanvang ason thakthaksi pining asengkan Rongker karkli arnam ahirjume pen mesen pusi pachinipon. Rong ariso ejang atum tame Klengsarpo Kamsing Senar lapen Klengdun Borlongki Teron atum kethan ateng pen Rongker karkliji aphan pura nini nithom aphrang pen rong rup kapangthir lapen Rongker donri kekim dode sangsesi Arkoi niphai pho arni ke Rongker karkli mesen pen pachun ponlo pusi ningje. Ahok lo nelitum dak Hemari, Chongkan Hemari Senar arong ke ahok lo. Nelitum ke dak ke havar chorongker chot, than chorongker chot. Masi kecheng ako ke Hemphu Hemthe ponpe. Dei, lasi ningkan kethom bak dolo Hemphu Hemthe pon. Si Hemphu akurusar ke neli lo. Ha kecheng pen ta non anta penang angbong anta neli si arti dunbom. Ta penang karkli le thot ta mesen. Hemphu avo an ke par-e saide. Than avo ta par-e phra te hanve bang mi de. Than aphan kipi hanve bang. Ta amut akan angthin adong kadokave an ke mesen. Nangli men bang pachini le tha de? Neli Hemphu saran, Hemphu akurusar amen abang ke lapu helo Habe Senar. Mane nelitum dak Hemari Senar arong, havar Rongker, abang ke Hemphu Hemthe ta mesen lo. Ladak than, longri athan, than langno la ta mesen. Longri sarpo ta mesen. Longri athan, longpat athan lapen murti an ta mesen. Pining isi karkli. Tangte penang arong ke, havar Rongker tame, son karkli padakdet titi, lasi nanglitum arong tame lapuson kapadak lason do ma? Nelitum arong ke aningkan bang, la January tarik 5 si. Non damtang ane Rongker vela. Koilamati ahavar Paturam Timung arong pen kilometer 1 avechot Golaghat district kaparlo Sarsing Ingti arong amekar Mongol Sing Ingti achor Thui-et Rongpipi arta 29 kedamtang Arkoi niphai kethom arni choithe chet kapabidamji pu kedam pen pini arni anta methang ahem kachele damdedet abirta pherangke pen birta nangpale. Sangpi Thui-et Rongpipi alangli osomar bang kethom sopinso bang hini lapen so-arloso inut kedamtang Arkoi niphai kethom arni kiri 1 apor malom kedamtang achoi chet kapabidamji pu achor aphan chethap tekang. Sitame choi kapabidam pura kedambom apor ahut tangte thekthe bang kethom otlangno atum kelet pon bor-idet ahut nangrapdun nang pu achor Mongol Sing Ingti aphan purte kachethan aphi jong akung thanpre amat chingki longledet. Tongsekot pen rong asor atum thanpre atum alam ringdunlo. Bonta longdundedet. Kiri kapalongji aphan adunghet police station along anta birta pidamlo. Bonta pini arni anta longlelang. Achor, asomar lapen donrap atum anta kamatha kesung thektheklo. Lasi kadokave arat atum anta kiri pen kelongji aphan nangrapdun pen thansi mekkri meklang pen kachiningri pado. Theklong abang aling setame achor Mongol Sing Ingti aphan 8822655341 anumber along birta pipiji aphan kachiningri pado. Asopi iklo. Thik e, ita nelitum koson niyom pen daman adun jui ne peri chiroi damlang pusi pu, pusi pu, Mongolbar arni, 3 tarik lo, ko ini Arkoi chiklo. 3 tarik arni lo. Amat dak pen ke peri chiroi damlang pulo, laso kedam pen amat tovar beng an pen bang. Komat tong ke pepon ingde ne abangphu bangphi ta nelitum thang chini ingde de lo. Tena lasi pini apor nangtum aphan kadokave KSA atum punon kado songja atum hamphang asong atum aphan anta laso kiri kalam aphan atum neli rap puntha. Nelitum methang ko-an nelitum kachiri kabor-i asomar anta chiru jolo. Nelitum kate poriar apei kate ta nelitum achikle mar atum ta nelitum ta ningri jolo, nelitum ta upai dalo pusi theklong. I apak ta nangtum ri bor-i ra nangtum. Nahok ta neli bor-i pi untha, neli polong pi untha pusi nangtum hamphang asong aphan ta choningri iklo. Sitame nelitum an ke chui pusitame nelitum ke chelong thekthedetlo, lasi nahok le do, nahok le dam sitame nanglitum neli la methang hem pachevangji aphan osomar atum kaike sitame apei kachiri. Lasi amethang asomar, amethang achor, amethang hem aphan chemathara. Nahok le do, nahok le dam sitame parok le pon, arleng le pon sita amethang hem, ne kepachevangji aphan, ako nangpaleji aphan, nang bor-ipidun tha pusi choningri-iklo. Nelitum arjupo konatsi kedo, lapen ke laso alam abang ke utor nangpi thekthedet. Amatsi keriji aphan sungkrunglo. Lasi nanglitum un-an ke neli bor-ipi tha pusi nangchoningridunlo. Hamphang atum aphan. Te nanglitum tebok het police atum aphan tame nangtum birta pilo ma? Pilo. Te pilo nangthakdun ke? Longji, netum ajat seta ritarlip lang pusi nangthakdun. Te nanglitum rong isi pen puriar pen tame nangtum riponbom ma? Puriar pen ta nelitum sangselo, riponbomlo ta ri longledetlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.